Sok érkét kírísém kayémílo, Suhag Rat manikolokké gílendanna Rati Bihu dém mépakgela Kati Bihu manai kap gíduném mépak lagise. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Local Loser Call. Let's begin. Hello Mising régam, appíng asala dup? Hello Mising régam, appíng asala dup hi, ngosin asala du. Dun, damat piasu. Silo video so akou lékoda kabeyé asin agomké Kati Bihu monainamko, odokké lukur lujar kokké dulainamko. So guys, apong tínggela tapong oksul dumapé. शुरू करते हैं मज़ाक मज़ाक में ज़ज़ाक देने वाला video. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Hello Mising régam, appíng asala dupé? So ngosin asala dung. Silo Kati Bihu, émpi Kati Bihu upoloike supak ngo, Kati Bihur upoloike supak bí nép ilínam kojoli dém am potar do not bun supoye kupé. Odokké sé sabi kamane koné sém okoko dei control son. Sé koné ngana. Sorry, sorry, sorry. Sé sabi kamane koné sém. Sé sabi kaman ko sém oko koné dei control son. Édém nang supak lop kinma bidune. Gan ko soye. So gan dé silo ekdom ngo konépé mane séta. Kapé kadak ji so comment do bilang. Are? Agom dé bokkom na lupé madun. Odokké no ijera mal no silo koné bidun. No video mappu do ngo bari tanti dé kamadopém kadan. Oi no pak kadok kadak. समझ रही है ना? Ai sé Kati Bihu upoloike Rati Bihu manai kap gímangatu. Sosém anyémílo Kati Bihu kom, Rati Bihu besi manale neki? Émpila kinga sukuma bidupém tapodé. Oh, sorry, latik dé. Mane arík gínané émna lutunga na. Malangka. Kero dé pick up supo tai paro nam dendung. ओ मैया, वो क्या देख लियो? Aisa maddi koi luye bon. Amit kere dém gitpak sulang émna. Édíl aisa, kei kadam sin lengkanye. Tapat gammílo. Kindang. Mane latik duk tapat gammílo dém sin lengkanye émdu. Ngosin, so mane hémpé ségela. Ai, no lupanam dém ayo paluto. Okko madam pa émna manna dun. Ai, anying kamane. Kati Bihu manai kap gítamíl Kati Bihu manai to. Rati Bihu lok saoném lalenyo. Nai no, aro aro pé, Kati Bihu manai kolo Rati Bihu dé bojak porikan. Ngok mangképé porirungkang. Émpila pak émna manna dun. Sala simkandi sé simkandi sodém bamarubo. Joko kai bokka ekdom tale sopé kasa to. Kasa takbo. Nom ijirang émpésin kamang, milpong émpésin kamang. Nom asolpé gabini yagra egém pépak kadak. Simkandi nom. So Mising régam, silo Kati Bihu, jen. So, ajon arum kíreng, ngoluk kapé Kati Bihu, bík kapé Rati Bihu hol. এই কাৰণে পকৰটো জ্বলি আছে ইয়াৰ। মই একটা কথা বুজিয়ে পোৱা নাই। Odokké sém éddíko gabini odok kaibon. Lékoném gabini mado pésin kali dangman. Sok érkét kírísém kayémílo Suhag Rat manikolokké gílendanna Rati Bihu dém mépakgela Kati Bihu manai kap gíduném mépak lagise. So guys, asin doyingké asin agomém talla, talla, talla tangerké kabon. Émpila, silok video dém sogolok mépodubong. Odokké ngok channel sopé anupé gadumílo, kaikké subscribe button dém tonamé kampé udup rup liktei, odokké yumra kampé WhatsApp, Facebook lo yajar yar liktei. Kaikké lil duno dém taso likgela, menjek lok tilinga émpina dém teng tengai bojai olik bilang. Odokké guys, ngokké sin ager dung. See you next video.